sa in, kisut ha ta ding kati na. Sa behseh. House tour na ka in hi kan vetsah ding ahin. Ahoi e tina chu hilouvin, ngailut jal a, Lajangphai haosapi le haosapu in, ningkum a pat a tuni chan a in lo man cheng khat jong la lou a, lah tah sang a, na vat ham, na boi ham tia, Pathen thu a ka um jal a eingailut lhon a, hichan gei a eiphatbolna hon in hi, phat khat a kan dalhah mai thei, ipi kisei thei lou. Tu dinmun a ngailutna neitah a haosaten eichensahna in hi kei dingin anom in, asunga hin mang nom tah in ka um in, kipah tah in ka um in, chuchu kan vetsah ding ahi e, abonchan a. Chulai hi Chancel. Chancel Hospital koma Sarbung. Cha hi kiheilut, chi kap ta kiheilut. Cha hi kiheilut na. Cha hi kiheilut ding. Na hung suhpeh ahile, Lajangphai houin na tu ding na. Chu hi Sarbung phei hi lai Sarbung. Na hung le chi Discipleship Theological Seminary. Hichi ECA compound Bible College hi nan phah ding. Ka chaten lai kiphah ding le. Papa School, Papa School ati. Hichi na hung ngai le lai hi gamgi ta chu. Welcome to Lajangphai. Na, lai ka damna cross, cross kita ve ta. Cross kita in tin. Golden Jubilee sum melchihna ho jong kita in tin. Chi Lajangphai ta chu. Lai mun a hi ka um ahin. Ka in chat chu kan vetsah ding chule tuni a hi house tour atiu. Min a sei sei ho chu kan bol ding. Nop hi dan a. Nom val. Nom ta. Ngailut neina ki um kal a nom di um lou. Lai Lajangphai khu. Hi ahin. Lang hui lang ho jong ahin. Lang jong ahin chi. Lajangphai hi khu hing ta ahi. Ai na hung ngai le. Tua hi church na. Houin nan phah ding ahin. Hichi houin a chu, anoi a lampi um ding. Na chi houin. Houin a kimu tan. Houin compound. Houin sung. Alen in houin sung vang hin vetsah da tang e house tour iti jeh u chun. Ka in lang a na dal tau hite chi hi. Houin ahi na. Chi ECA houin. Chi ECA Church Lajangphai a bana hi kap ta. Bana hi. Lang a i che pai a le mun chom mai tan na gai kihei. Vei lang a. Vei lang a na kihei ding. Vei lang a, vei lang a, vei lang a, vei lang a. Houin vei lang a hi. Houin nui nui a na che ding. Na che, na che, na che le. Gammang lah tah hung nan jot pa ding. Gammang lah tah hung nan jot pa ding. Lai na sut kum ding. Sia in a hoi pen pen. Masa pen pen. Malai in, bang in, lei in. Keima in sung jong phat a ta kan vetsah ding hi. In. Gari koi lut phat phat utin. Sa in, kisut ha ta ding kati na. Sa behseh. House tour na ka in hi kan vetsah ding ahin. Ahoi e tina chu hilouvin, ngailut jal a, Lajangphai haosapi le haosapu in, ningkum a pat a tuni chan a in lo man cheng khat jong la lou a, lah tah sang a, na vat ham, na boi ham tia, Pathen thu a ka um jal a eingailut lhon a, hichan gei a eiphatbolna hon in hi, phat khat a kan dalhah mai thei, ipi kisei thei lou. Tu dinmun a ngailutna neitah a haosaten eichensahna in hi kei dingin anom in, asunga hin mang nom tah in ka um in, kipah tah in ka um in, chuchu kan vetsah ding ahi e, abonchan a. Boi, lou in lahpi o, lou chu ka diabetes lou chu ne ro in ka tin. Chujou le, bu neh ding chu, lou neh jou a pat a pung makhai ki um a, chujou le, bu kine hin. Chuchu kan neh ding. Hiche pung makhai kah a chu, ipi ham, in ho, ipi ho hi kan vetsah ding ahi. Ai chu. Um taro, um taro. Ka lou hi Mizoram a ka loi ho toh kan hol uvin tin. Gluconorm G 1 Forte, G 2 Forte, hiche G 2 Forte hi jingkah le ka neh hin. Gluconorm um am kati le ka loi ho chun, Kukuno na tim na lou min chu ati. Achang lit dan dan chu vel hai. Gari bu chu la imu tauvin. Atom lang ka vetsah inge. Chi hi ahin, ka in hi. Chi anung lang ahin. In hi neocha ahin hijongle, in toh te dinga hi mi tamtah um kahiuvin. Mi tamtah kiti le kisei khel ding ham. Ka kun cha thim tauvin keiho hi. Gari kan vetsah in jong, comment tampi na bol uvin. Comment tampin chu gari thah inei tauve kati chu ahin. Nei kipapiu ka kipah in. Nangho jouse jal in Pathen thangvahna kahin pe. Bana hi chi lang ahin. Chi hi latrine ahin na. Latrine hin vetsah da tange, ipi khut ta hoi ta jong ahi. Chi bathroom ahin, numsele, latrine bathroom. Tahi naicha um ahi na. Tahi tuisa, i kisil ding le tuisa hi kiom na hi. Tahi tuisa hi kiom a. I kidop lut kisil. Chi hi hin, tahi. Kahung lut ding. Ina kahung lut ding. Lai hin kanu le kapa atou jin. Nilum kon lhon ahi. Masan, kitchen lang ana veu te. To, ro, ro. Chen. Khuchi mongkot langa pat a kan kipu hi, hichi fridge hi ahin, kadammo kaveiset laiyin, fridge tui kana duin. Kei hi sa kasah ji kadammo na hin. Hichun fridge kan kipu in chule. Hichi hi an nehna dokhang. Hichi dokhang hi kapu in, chasat a kapu in, eisempi. Mongkot ka um a chu in thot a. Nge hi kalungset tin le kapu in eisempi katia. Hichi toh hin kakipu in. Thil thum kakipu hi ni kan seitan. Aban khat chu in sei kit nge. Dukan kitou. As, self la. Hin. Ngari bel jong kana ju doh hon. Kimi, natoh navon chi ahin. Chule, thil hi insung hi ipi ham na koi de. Thil hi mi halcha khat kium vanga tulai hi. Von ngan, von ngan ahi jing. Ka insung o ti ji hin chi ho jong. Langa katung doh uvin. Chule. Dukan kitou, dukan touna, kana kinei chu dukan katou lou phat na kan lah doh kengkoh koinan kanei hin. Hichi ahi, thil thum kati, khat chu fridge ahin, chule dokhang ahin, hichi touna hi. Hichi touna hi eisempi a, kagang kanite khat Tangkhul toh kicheng aumin. Kagang a boi kiti. Kagang a boi in eisempi. Ken hichi thing hi phaisi kalou, bang langa chu ka at. Hichia chu kagang a boi toh chi kasem hon. Kagang a boi chu thi ahitai. Hia chu, touna hoitah tah um jongle hichi ngailutna jal a hichi kagang mit a katia kan kipuh lha ahin. Mongkot litan a pat a kan puh lha hi thil thum katin fridge ahin. Kanun fridge ana dei kei ding tui dap. Tui dap ei kapuhpi ji, veng lai a tui dap kakoi ji, fridge ana kinei jou lou. Fridge kachoh le kanu akipa dan chu chia chu. Hichi fridge chu kan kipuh a chule. Kapu in chasat a pat na, dokhang a pat ahin chule. Hichi touna hi kagang mit a kakichin na. Ahi. Kate in jong chu carpet keh ding tai chan na. Lang lang khat na na. Tia hin. I lut lut le la hin. Ya, guitar koina khat kakisem in hoi hi jong le na. Tia hin. Kapa hi TV vet ne lhom lhom. Kapa hi TV vet ne lhom lhom chule kanu hi amit lhasam ahin. Diabetes jeh a amit lhasam kasei tan. Chia chu battery kakoi peh a. Tahi, light amit jongle battery inverter. Ti hoi kasuhtoh peh a. Light mit jongle, kapa in TV vet vet theina, kanu jong khu amu chen theina katia. Chi kabol ahin. Kapa in Boipu, Kimi naopa channel hi aha vet nom kei. Nahon jong Kimi Naopa channel na vet diu ka tahsan in. Ave nai lou hon Seikho Haokip. Hina lou mo Sanbe. Seikho Haokip YouTube channel chu. YouTube channel chun lut uvin lang. Wi-Fi a vet ahi ka pa hin. Lai hin Miss Nungah Chanbem agih in. Chi hin. Asunga jong hin thil dimset ve ta. Chang hi. Bed box. Then, tukum sung jong hi kipana maicham, Bible simchaina maicham jong hi iti dola kimang dem ti hi ka gel lai tah ahi. Hiche hin, ka in u hi isei bangin neocha ahin. Neocha in. Chanbem in na toh lai dan. Ka hung lut pai jeng le, akhoh hena boi ka bol lai no. Hiche hi ka nu le ka pa lupna, Kimi in kangkal akhuipi ahi. Hiche ka nu le ka pa lupna hin. Common room a hi, Chanbem le ka nu le ka pa gih ahi. Ka hung lut ne boi a. Hiche hi ka nu le ka pa von koina almirah. Chule, hiche keyboard hi ka ladoh kha behseh tapon guitar a um a pat in. Ahin keyboard a um in. Hei, von a von cha dimi. Chuin, langa khon ka lou kimu in. Chi ahin. Chule, chu khu thei khat ahin. Hon nailou. Chulai hin thei khat. Chulai hin thei khat aum in na. Chu khu, kei in ka don jing khat ahi. Kimi kangkal ho um in. Ka nu le ka pa lupna chi kan vetsah tan a bana hi. Ti chet in ka um uvin. Chi hi chapang ho ka chate lupna. Chi ka chate lupna jong hi, kei le Kimi toh masanga chu chapang ho khat ka nei mut thei u ham ka ti le tu lang hin anunga agam tauvin. Ahi thei ta hi. Chi hi keiho von koina hin. Ti chi de hi asung hi. Ati dan dan ji bi kisei de hi. Von jong hi ipi ti dola koi am ding. Ta ho kikhai dim jong. Chi hin ka chate lupna. Chi hi, ni ahin na. Lupna ni kisutu ho ahi. Chule, drawer um in. Drawer sung jong kho von ti jing hi jong. Akikah hi china ring ana nan. Na, na. Mi ni kipel thei lou. Mi ni kipel thei lou khoma hi. Ti ahin, ka lupnau hi. Chi hi. Ahin, chule, lupna kei le Kimi, chi mattress a hi tula ka lup han le. Ahi thei lou phat in Kimi in. Chi lupna hi a order in. Chi jani a bedsheet ahon, kan vetsah masat chu. Chi bedsheet ahon chu hin, anom seh le ahoi dan chu, lumpi e. Bedsheet ahon. Ahin chi kei le Kimi toh, Oja Pu Thangminho. Ka lup jiu lai hi bang le. Ata hi. Chi kan vetsah in, aban le. Hichi lupna hi, Bible ka simna lupna chu. Hichi tai ka kaidoh ai le. Kingaina um ahi na. Kingaina ti kho ga um khu, i sim le, lai window kihon le. Chulai hi tou le Bible i sim chu anom anom ahi. Chi hi. Chulai hin charging bolna khat ka koi in, Kimi in charging akibol e. Hichu hin, nahon Kimi in hun hoi mo, mi abol khat hi. Thilpha bolna ti chun kan vetsah tan na. Chi hi ka chate toh, kei le Kimi, chulai ka lupna, ta khat na na. Chai ka lup u hi, chi hi in, ka sei bangin neocha khat ti chet. Tai ka um. Von chula ka reipi kisei thei. Ta hi von, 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 von hi jing. Lai hi. Ka thil koinau ahin na. Chi ka nu le ka pa lupna na. Hichi chu in, vetsah thei sun. Kan vetsah ahin. Phat khat le. Hichi sanga hung kikhangtou ding ham, hung kikhesuh ding ham, kisei thei lou na. Hichu hung kidalha mai thei. Phat khat teng le i vet le, i lunghel ding chu na. I lungset ding chu. Hichi ti a chu kan bol hin. Na. Pi na don ham kei jong chapa ni sun pi an tong kei jong na. Ale. Ha? Kate en kine lou le, chapa ni sun. Sa langa ka pun ben ni masanga khon ya ya nam khat don na. Chapa don a in mai a hi. Tou ni hi mai hi. House tour na ti jiu. In hin vetsahna, in khulna ti diam. Hichi video chu ahin, hichi vlog chu ahin. I sei ma bang uvin, ka kipah lheh jengin, i bonchauva, i kipa diu ka tahsan in ajeh chu kei jong nasatah a ka kitilkhouna khat ahin, ijeh inem itile Haosapi le Haosapu in Pathen thua ka um chu ei kipapi lhon a, nasatah a ka chunga hi thilpha bol ahin, thengtah a sei dingin, kum ni jen in bhara pelou a ki um chu o kati, in nei kibang jeng anop dan chu na. Hichu ahin, lha thum, ipi ham, ding gelna a in bhara kipe chu lha jong hi lhung loi loi toh kilou ve to. Hitabang khat chu um hin kum ni sung hi in lou man pelou a ka hung um le, ipi ham, as in kinei la nop ding dan ti ho jong chu ga kigel ahi. Lamka hi in mo umna ding mong mong umlou. Min a in bang neo khat atap lhah jongle in bhara ala ahi. Ahivangin Haosapi le Haosapu hiche ka umna, Lajangphai Haosapi le Haosapu in hitabang in lentah pi khat hi, Thingkangphai ka umna ho bang chu neocha ahin na. Tua hi, hibang a hi len ahitan. In bhara pelou hel a ka um hi ka gel le, Pathen thangvah lou thei ka hipon. Nahon ban nabol u le ken jong house tour chu ka bol mo ahipoi, ajeh chu ngailutna in hoitah, in nomtah hi kan vetsah na hiuvin. Ave jouse chunga kipa thu ka sei in chule, comment na jong nin kipapi uvin nahon jong na. Koi chunga ham tile, Haosapi le Haosapu chunga. Nabonchauvin, damsel a kimuto kah lai seuvin, sun tin chibai le jan tin. Timi. Mangpha. Mangpha. Pan ka don del tai.